e voilà il folletto di babbo natale eccolo qua saluto grandi e piccini ecco babbo natale portiamo i regalini babbo natale vieni presto un saluto dobbiamo fare a tutto il mondo buon natale buon natale buon natale buon natale ciao felice navidad felice navidad prospero anno e felicità parada parada vidiem